Salamo se lauma le lima. Na taita ina ma leo leo ina le au ngata mai le atua. Vivi ia tu ia o tau ia Yehova. Wala awa tu ia ilo na suafa. Iau tau whailo atu inu ua na mea na whai. Ia pepese o tau ia te ia. Iau tau whai pesenga ia te ia. Tala atu ia o tau i o na vavenga o malava. Ia o tau mita ilo na suafa pa ia. Ia oli loto e sa ili ia Yehova. Sa ili ia o tau ia Yehova malona malosi. Sa ili o na fofonga a wale au noa. Ia o tau manatua na mea mamana na ia whaia. O na vavenga, a toa mawhaamasinonga lo na fofonga. O tau le whanaunga lana au nao a pera amo. O atali o ia kopo na ia filifilia. O ia lava o Yehova lo tanto watua. O ile lalolangi umalava na whaamasinonga. E manatua e ia e whaavavauola na whiangainga. O le upu na ia polo ai mai i tūpulanga yafe. O le whiangainga sa la o sia ma apera amo. Malana tautonga ia isa ako. Ua ia whaamawina foi ia Iakopo e whai matu la fono. O le whiangainga e whaavavau ma Israelu. Ua whape atu ia te ia. O te avatu ia te oele lau ele o kanana. O le vaenga leo lo o tautofi. Ina o toa iti i lātou. E toa iti lava. Mona o tangata ese i lea mea. Na wheo ai fo i lātou i lea nuu ma lea nuu. Na i le tasi tu malo i le tasi nuu. Ua le tu ua e ia whasa ua se tangata ia i lātou. Ua ia oa i atu fo i tupu ona o i lātou. Ua whapea atu i ai. A ua le tango ie ua ou whauina. A ua fo i leanga atu ia u profeta. Ua ia wala au fo i leonge o i le nuu. Ua ianga ngau le toto o le mea e ai uma. Ua awina atu e ia o le tangata e mua atu ia i lātou. O Iosefa lea na whaatawina e whai ma au auna. Ua lātou whaati ngā i o na vae i le noanoanga. Ua o lava o ia i le ua mea. Ua o i le tau na taunu waila na fionga. O le afionga Yehova na tofo ai ia te ia. Ua awina atu nisi e le tupu e tatala ia te ia. O le na pule i le nuu ua whasa o loto ia te ia. Wana tofia o ia e whai mali ilo na ainga. Ma ia pule ia na mea umalava. Ina ia noa e ia li ina ia te ia ila na whaitalia. Ma o atu ilo na au whaipule ia popoto. Ua o atu foi Israelu ia i kupito. Ua au mau foi Iakopo i le nuu o hamo. Ua ia whatoa tele ina foi ilo na nuu. Ua na whaamalolo sia i lātou e sili e na whaasawa ia i lātou. Ua ia li ua fo ia o lātou loto ino atu ilo na nuu. Ma ia tonga fiti pepelo ia na au na. Ua ia awina atu la na au na mosi. O arona fo i na filifilia ia. Ua lātu atu ia i lātou o na lava whailonga. O vavenga fo i le nu o hamo. Wana awina atu le pouliuli. I le ua wha pouliulingi ai.
E le I fo ua fo ila na fionga. Ua ia li uo lantou vai le toto. Ma whaama mate I o lantou wia. Ua whaatutupu tele mai o rane lo lantou lau ele ele. Ua o lava ia afe o lantou tupu. Ua ia whetala iane. Ono mai ai leo le vau ngā rova ma utu. Ua o yo lantou nuu malava. Ua ia tuina atu ia I lantou o le ua toa e su ia I le ua. Ma le afi mumu I lo lantou nuu. Ua na taia foi o lantou vine ma o lantou mati. Ua ngau ia foi la au I lo lantou nuu. Ua whetala ia, ono mai leo se a kerise, ma se a leka ele ma whaitaulia. Ua aina I le vau iti umai lo lantou nuu. Ua aina lava le fua o lo lantou lau ele ele. Ua ia whawhasi ulu matua umalava I lo lantou nuu. O le amatanga leo lo lantou malosi uma. Ua ia au maia I lantou ma le aurio atoa ma le auro. E le ai foi se tasi sa vai lo lantou itu ainga. Ua fia ai kupito ina ua atu I lantou. Awana maua I lantou I le fefe o no I lantou. Ua ia fofola le au e fai ma whaapaolonga. O le afi fo I e whaamalamalama I le pō. Ua ole atu I lantou. O na avatu le e o salu. Ma le mea e ai mai le langi. Ua ia whaama o ona ai ante I lantou. Ua ia susu ele papa. I le ua puna mai ai le vai. Ua tafe I le nuu na umati. O le vai tafe lava. Awa ua ia manatua lana fionga pa ia I lana au na o Abrahamo. Wana au maialo na nuu male oli. O e na filifilia e ia ua ia au maia male leo fia. Ua ia avatu fo ia I lantou o whanua nuu ese. Na maua fo ia I lantou o mea sa ngā lulu e ai nuu. Ina ia tausi I lantou ia na sauninga. Mausi ta ia na tula fono. Ia o tau vivi atu ia yoa.